Andrade de Sovnaia Artifacts for o Dneargate, tute um derivóro de mai 6, 2019, acording Tutemaians, Maians, hit was not portal to the, exactly the, the Pasedin edge of Passer of the Next Life was believed to be a water medium. Vxv, interprising Polish time searching lakebeds Sandin digging undergrown reservoirs for maia artefacts. Vaterloged cast de fruit on island in a guatemala la que veri recent relics of possible man sacrifices and evidenci tatis vasal su telocation of a diferente King of passing in t sur face voruds telast batlebet ve tema and spanish invaders tema a resisted de te conquistadores for a very long time. Nojpeten, The Last Independent Fortress of Temaya, vas captured in 1697 after a great battle. The Spaniards attacked the island on ships, from which Shotter shot their Temaya. Science in Poland and Slovenia is in news of recent Polish archaeological discoveries in late 2018. Nojpeten, the capital city of Vatis Novo de de Flores Island in Peten e in Guatemala. The first surprise vast that there were so ceramic artifacts and were in such excellent, non-broken condition. led the archaeologists to believe the veri not to sedicare les to the water, but overed os the as offerings to the gods. Those offerings in the ceramic vessels included animal bones and obsidian blades aquipetentes a Guatemala, a time of its conquest bit Spanish in 1697. Credite, Simon Burschel, Anciente Miles de Blades during Take Old Make Blood Letting Offering Soreven Kills Omebode To Offer Human Blood To The Golds Project Leader Magdalena Krzemy Of Poland Jagiellon University Saisve Apons Funding Te Undervater Cache Cervejo Te purposes, Te Obsidian aglaci Volcanics rock Blades Verus Edito Kill And Carve Offering To The Golds Vileu Preserve Estonia of Ofa Masse Te De Adli Club Of Warfare Human Manicultures Vase Evidens Tati Te Preserve teculture, viscim de din 1697, ocorre de ere. Binging de aperandilo a togitere nonipiens e vasalarge o hospital aislande visc vas fronte caribeandus ed fora varetio of rituals covering full circle of myan life from birtand maturate unto sacrifice, varand 10. Not all my artifacts are above ground. That is a beginning to the process of better learning their customs, beliefs and culture. It is me de large cache of artifacts was on the surface of telak lake making ten easy to recover. She expects that more evil be found with jing. Tático display em of News 2018 Discovery is Litric clean out novo. The archaeologists want to protect this historic and sacred site From reckless and unscrupulous recovery efforts The ancient um to the underworld Still attract some characters vate a shock